Kouma zot pre, zot dir. Zot ferm inpe bann lafnet, pa fer tapaz. C'est bon. Alors, bonjour, chers amis de la presse et aussi tou bann kamarad ki pe get nou lor bann rezo sosio. Nou'nn fer sa konferans de pres la inpe an irzans azordi, baze sur boukou de piblikasion ki finn ena dan enn sertin group de pres et des déclarations qui ont été faites. Et la conférence de presse d'aujourd'hui, ce sera bien sûr sur l'actualité politique. Et nou pou koz osi lor le concept de same day counting, parski nou ena enn korespondans de Komision Elektoral ki explik nou bien ki zot bann findings an fonksion de same day counting. Nou pou gagn lokazion koz lor la. E nou ena enn apel pou fer a la Komision Elektoral osi. Apre, nou pou koz enn tigit lor laktialite an term de CEB ki pe fer bann lapert de plis de 4.8 miliar, kouma nou pe trouve dan bann artik de pres ki'nn pibliye, e ki linplikasion pou lekonomi morisienn, sirtou kan nou pe marse lor terin, nou pe trouv boukou dimoun pe gagn bann problem enorm avek zot bann faktir delektrisite. Me la, sirtou, nou trouve ki'nn arive yer avek Liran ek Izrael ki pe rant dan enn nouvo lager, ki inplikasion sa pou ena pou lekonomi morisienn dan le mwa ki vini. E avan ki mo koumanse, mo pas zot Géraldine, ki pou adres zot sur les publications de ce matin d'abord. Bonzour, mikro la korek. Alors, bonjour à tous, tou bann kamarad de la presse ki prezan isi e osi tou bann dimoun ki pe swiv nou sur les réseaux sociaux. Alors, premie zafer ki mo anvi dir, e sa li bizin tre kler, ki par rapor a sa lartik ki finn paret dan Le Défi, la nou pe koz lagazet, nou pe koz lapres ekrit, sa lartik ki finn paret zordi la. Donk, a yer swar, personn, pena personn ki finn kontakte okenn manm du Reform Party, du moins de l'exécutif du parti, pou vinn konfirm oubien vinn demanti enn tel nouvel. A okenn moman, okenn zournalis pa finn telefonn nou pou demann nou ki konfirmasion oubien pou demann nou nou version de sa zafer la. Alor, kan nou get sa lartik la, nou trouve pe dir Bruno Laurette s'associe au Reform Party, Bruno Laurette a officialisé son alliance avec le Reform Party. Kan ou lir enn tit koumsa, ninport ki dimoun, ninport ki sitwayin lambda, e ankor plis bann zournalis ki la, bann manm de lapres ki la, kan ou lir enn tit koumsa, a kwa ou pe atann ou trouve dan sa lartik la? Ou pe expect ki ou pou tann, ou pou gagn laversion de Bruno Laurette, ou pou gagn laversion du Reform Party. Sa de parti, le de prinsipal konserne, pe vinn dir ou ki, efektivman, finn ena enn lalians ki finn ofisialize, ou whatever, quelles sont un peu les modalités. Me kan ou kontign lir, ofet, kan ou get sa lartik la, pena nanye ladan. Se enn tisi de mansonz, se enn gro manti, finn zis fer ranplisaz, ou trouv enn gro paragraf lor An Avan Moris ki n'a rien à voir avec le titre. Se enn tit mansonzer zis pou fer vande, kouma nou dir. E kan ou get osi enn lot gro pate ankor inn ekrir lor L'Union Maurice, rien à voir avec le titre concernant l'alliance, donc, ant Bruno Laurette ek Reform Party. Alor, dan lartik la osi, li donn nou enn bout lor Bruno Laurette, li sit Bruno Laurette, mem pa seki Bruno Laurette finn dir, si sa zournalis ki finn sign sa lartik la, li pran lapenn lev so telefonn, telefonn misie la, telefonn le konserne pou demann li, be, ki ena pou li dir lor la. Non, e sa va ankor pli lwin. A ki pwin se ridikil, a ki pwin zot permet zot fer ninport kwa zordi dan sertenn bwat de pres. Li pran enn deklarasion, seki Bruno Laurette finn dir o mikro d'enn zournalis ki ti travay kot li, ki li finn met deor, e li vinn met sa texto dan so lagazet. Me vous autres, ki kredibilite nou kapav akorde a sela? Maintenant, le plus grave ladan, kan li vinn dir ou ki, selon un membre influent du parti jaune, a été confirmé par un membre influent du parti jaune. Ki savedir sa, un membre influent? Tou bann zournalis ki la la, zot kontan poz kestion, mwa osi, mo de formasion zournalis, mwa osi, mo kontan poz kestion. Ki ou konpran par membre influent? Ki savedir sa? Ou kapav sit misie ki dan Lavan Moris so nom, ou kapav sit tou seki ena dan Linion Moris so nom, ou kapav sit misie Bruno Lorette, me dan Reform Party ki arive, ena fantom ladan, bann dimoun pena nom. Non, vous trouvez ça normal? Sériezman, vous autres? Apre nou vinn dir koumsa ki lapres se le quatrième pouvoir. Me eski zot kone laresponsabilite ki atase a zisteman ce quatrième pouvoir? La responsabilité d'informer le public, la responsabilité de vinn dir bann laverite pou ekler le piblik, pou ekler nou bann sitwayin. E zot pe dir katriem pouvwar e zot permet zot pibliye enn lartik koumsa ki fos de long en large. Mwa, momem, mo enn zournalis, mo krwar zot kone, 22 an mo fer sa metie la. Mo ti mem enn redaktris an sef, j'étais la rédactrice en chef, donk, d'enn radio prive. Enn zournalis vinn ar mwa antan ki redaktris an sef, prezant mem papie koumsa, poubel. Mo dir li, ou al dimann, ena foto Bruno Lorette ek Roshi Badin la, ou fer ou travay kouma enn vre zournalis, ou telefonn sa de dimoun la, ou al dimann zot, zot version, eski vremem finn ena enn lalians ou pa. Alor, yer swar, ou lagazet pibliye sa lartik la, san ki finn pran lapenn pou telefonn le prinsipal konserne, e zordi, lerla zordi 6 er dimatin, ki ou zournalis radio pou al anvi kone which is which, what is happening, ki pe deroule. Aster ki pou al telefonn X, Y, Z, pou al demande, pou al telefonn bann manm inflian mintnan di parti, pou al demande ki vre, ki manti. E a midi, ou prop radio, ou lagazet inn pibliye sa gramatin, epi okouran de lazourne, ou radio vinn pibliye enn lot zistwar. Aster la, lerla nou konpran. Aster la, finn al demann version misie Bruno Lorette. Donk, pou vous dire ki sa lartik la, li dekouzu, li totalman enn gro tisi de mansonz, pa finn pran ni nou version, pa finn pran ni version de Bruno Lorette, ti zis, kouma dir, bizin trouv enn zistwar pou met enn gro pave dan labou ek pou fer vande. Et pour en revenir justement à la responsabilité, donc, de ce qu'on dit, quatrième pouvoir, mo demann o piblik osi, fer bien atansion, parski kan nou get enn zafer koumsa, kan li konsern nou personelman, lerla ki ou rann ou kont a ki pwin se fo. Lerla ou poz ou lakestion, me a ki pwin nou kapav fie nou a seki nou lir dan nou bann lagazet? A ki pwin nou kapav fie nou a seki nou tande lor nou bann radio, a seki nou trouve dan televizion? E se grav ki nou ariv dan enn sitiasion koumsa, dan enn pei kot nou nepli kone si pa nou kapav fer konfians a nou bann zournalis, a nou bann lapres. Parski finalman, seki nou konpran, se ki sa bann lapres la, sa bann bwat de pres la, sa bann media la, be, li dan zot lintere, zisteman, pou protez donk le sistem ki ena an plas, ki nou, Reform Party, nou pe dir, nou pe anvi vinn sanze, parski mo krwar tou dimoun inn konpran zordi ki le Reform Party, donk, li fonksionn dan enn nouvo model, li pe vinn prezant ou enn nouvo model de sosiete pou zisteman nou fini avek sa sistem pouri la. Se seki bann sertenn, tout lapres, je dois dire, pa anvi ki nou fini ek sa sistem la, parski li dan zot lintere, parey kouma nou bann ansien politisien osi, zot anvi mintenir se sistem pouri, parski li servi zot bann prop lintere. E pou finir, mo pou zis fer enn ti komanter. Alor, finalman, la deklarasion ke Bruno Lorette finn done, li finn fer bann revelasion lor bann zafer ki finn evoke dan enn reynion yer avek lekip du Reform Party. Me li bon osi ki zot kone ki misie Bruno Lorette finn dir seki li, li anvi, seki li, li ena pou li dir, e lor la osi, zot pa ankor gagn nou version, e se zisteman seki le lider pou tir o kler. Mersi. Mersi boukou, Géraldine. Mo panse ki seki Géraldine inn dir, se enn zafer ki tout lapopilasion morisienn bizin pran tre o serie. Nou pe rant dan enn kanpagn elektoral, ek ena boukou zafer ki ou pou lir, ou pou ekoute lor radio, et cetera, ou poz bann kestion. Mwa, mo gagn enn seri dapel, mo gagn enn seri de mesaz, me fake news is fake news, dan lamezir ou la, zordi, nou pe rant dan enn sistem, mo pa kone kouma apel sa, enn manipilasion ki fer par sertin dimoun ki ena enn responsabilite pou informe lepiblik. Ofet, zot pa pe inform lepiblik, zot pe koz bann zafer ki fos avek enn azanda par deryer. E seki nou pe trouve, pli eleksion pe koste, pli ou pe trouv bann gatekeepers. Bann gatekeepers du pouvoir en place e bann gatekeepers de sa espes de lalians ki apel li sanzman la, Ofet, zot anvi zis Ramgoolam Jugnauth. Samem tou ki zot anvi. Zot pa anvi ki sistem la sanze. Me les mo dir zot o e for ke pou tout lapopilasion morisienn ekout mwa, pena okenn lalians dan lekel Reform Party inn angaz li. Pena okenn lalians. Dayer, lareinion ki Géraldine pe fer referans, kan Bruno Lorette inn vinn zwenn bann manm di Reform Party yer, mwa, mo pa ti mem prezan. Le leader du Reform Party n'était même pas présent. Linn zwenn avek Géraldine, linn zwenn avek Riyad Subrathie, sekreter zeneral, linn zwenn avek Anse Peramali, me mwa, j'étais même pas là. E linn dir, ena sertin kondision oubien bann sizestion petet ki la fer. Et rien n'a été discuté au niveau du Reform Party. Ce matin, nou leve, fait accompli, mo pe dir ou, zot apel sa, mo dir ou kouma zot apel sa. Zot apel sa alert info. Get sa, zot apel sa alert info. Apre, zot pran enn foto depi 2 an. Enn foto depi 2 an sa, hein, pa zordi sa. Enn foto ki dat de 2 an. E apre la, zot pibliye li, li dir, pourparlers Reform Party Lorette, une proposition de partage de pouvoir Badin-Lorette au poste de Premier ministre, s'il vous plaît. 2 ans et demi chacun en cas de victoire. E ou la, alert info. Non, kapav krwar koumsa ki enn lapres ki sipozeman bizin profesionel fonksione, me se pa posib. E la, pli nou ariv pre ar eleksion, mo dimann lapopilasion fer bien atansion, pou ena boukou zafer ki pou dir ki totalman fo. Le Reform Party, nou travay dan enn fason disipline, nou travay dan enn fason striktire. Nou ena enn fason de venir an transparans avek lepep. Les mo dir ou exakteman seki inn arive. Seki inn arive lasemenn dernier, se ki mwa, mo'nn vinn devan zot tou, zournalis, pou dir an tout transparans ki Bruno Lorette inn kontakte nou e nou finn ena bann debi de diskision e bann negosiasion. Nou'nn zwenn, mo krwar nou'nn zwenn trwa fwa an total. E mo'nn vinn dir sa lapres kifer, parski nou, nou anvi travay dan enn transparans total. Pa ki enn dimoun pou ale, pou al rakont enn zistwar deor, lerla ou tann enn zournalis inn gagn brib dinformasion, apre inn pibliye, apre lerla li vinn, ou kone kouma sa pase dan Moris. Nou, nou anvi vinn drwat, vinn fran, vinn onet, koz avek fransiz, koz avek sinserite. Nou vinn dir ou laverite semenn dernier. Me mo ti osi dir, video la online, tou dimoun kapav al verifie, mo ti osi dir que rien n'a été décidé, rien n'a été officialisé, rien n'a été finalisé. Dakor? Mintnan la, ce qui se passe, c'est que, kouma dir, vinn met nou devan enn fait accompli, e pe koz partaz pouvwar, premie minis, et cetera, ki mwa zame mo'nn mem diskite ek ki ke se swa. Zame. Me comment se fait-il ki zordi lapres, radio, pe induir lapopilasion an erer dan sa manier la? E mo ena pou dir zot sertenn soz ki inportan pou dimoun konpran. Mo pena, mwa, mo pou dir ou fran, Bruno Lorette, li ena so bann lide, li ena so bann sizestion ki prop a li. Et peut-être que, avec tout le respect que je dois à tout le monde, se ki sakenn ena drwa a so lopinion, me pa neseserman ki nou, nou pou al aksepte tou seki enn lot dimoun so lopinion ete. Mo krwar dan enn demokrasi, li korek ki li fonksionn koumsa. Tou dimoun pou dakor lor la. Alor, les mo dir ou ki mwa mo panse lor kan ou fer enn lalians. Kan ou fer enn lalians, li bizin amenn enn konplemantarite. Kan ou fer enn lalians, li bizin fer li vinn pli for ki seki li ete. Kan li enn lalians, li bizin amenn enn sertenn kredibilite e li bizin amenn konfians dan lapopilasion, pou ki lapopilasion dir wi, mo dakor pou al vot enn lalians. Get problem ki Bérenger Ramgoolam pe gagne. Ziska ler momentum pa pe monte, mayonez pa pe monte, parski dimoun pa pe aksepte. Mem parey pou Duval avek Jugnauth, kan Duval inn fer seki li'nn fer. Nou, nou pa anvi rant dan enn senario koumsa. Nou, nou anvi ki kan nou pe al lepep, nou pe al drwat. Nou dir toultan, nou pe tir lafime dan lizie, nou pe montre ou laverite kouma li ete. Me nou pa anvi rant dan mem senario. Dayer, mo pou dir ou enn zafer. Ou kone, dan ninport ki formil, dan ninport ki fason, dan ninport ki disiplinn ki ou gete, ou pa kapav ena de kapitenn lor enn bato. Ou pa kapav ena de kapitenn lor enn bato. Si ou ena de kapitenn lor enn bato, pasaze pa pou ena konfians lor kot sa bato la pe ale. Li pa pou ena konfians. Zordi, problem de Bérenger e Ramgoolam, se sa. Problem de Duval e de Jugnauth, se sa. Ou bizin vinn ar lepep drwat, onet, sinser, dir laverite, pa anbet dimoun e fer seki ou'nn dir ou pou fer. Nou'nn dir nou pe fer sa 80 reform la. Plis, ena 10 adisionel ki nou'nn fini dir, ki dayer mo trouv enn ta pe koumans kopie nou aster, pli tar nou fer enn lalis de tou seki'nn kopie, hein, sa si nou pou pibliye. E apre nou ena 10 ki nou pou prezante apre Nomination Day, seki fer ke 80 plis 20 reform, sa 100 zafer la pou sanz sa pei la. E nou isi, sa lekip ki nou pe met an plas la, se lekip ki pou al fer sa. Mintnan, eski nou kapav ranforsi nou lekip? Me biensir ki nou anvi ranforsi nou lekip. Biensir ki nou anvi prezant le 60 meyer personn ki pou kapav ale al fer sa 80 plis 20 reform la, e nou pou fer li sou form enn afidavit zire an Kour Siprem pou donn lakonfians a tou lemond ki nou mean business. Nou'nn dir nou pe bes lapey minis, depite, bann zafer pansion. Get sa, mo pou dir ou enn zafer, zis lor zafer kopie la, mo fer enn ti aparte pou mo dir dimoun enn zafer. Zot pe kopie seki nou'nn dir lor pansion invalid, zot pe kopie seki nou'nn dir lor right to recall, zot pe kopie konbien lezot zafer ki Reform Party inn fini pibliye depi enn an edmi, including kouma pou ranplas FCC, tousala. Be rann mwa enn servis, ke se swa Misie Bérenger, Misie Ramgoolam, oubien Misie Jugnauth, Misie Duval. Be kopie ki zot pou bes lapey minis. Kopie nou, kopie nou mezir, dir zot pou bes lapey minis, dir zot pou bes lapey depite. Kopie nou, dir ki zot pou al revwar tou le sistem de pansion avi, kouma Adrien Duval pou gagne la. Oubien Shakeel Mohamed, oubien Franco Quirin, bann lezot la ankor, ki Foo Kune pe rod gagne li isi, Madam Bacha. Tousala, nou, nou pe sanze. Me kopie sa osi, papa. Si ou pou kopie mem. Alor, nou vinn mintnan lor kifer nou, nou pe dir ou koumsa, ki pa kapav fer lalians. Le maître mot, le maître mot, e mo demann lapopilasion ekout mwa bien lor la, e konpran mwa bien lor la, e konpran nou tou bien lor la. Le maître mot, c'est la stabilité. Lastabilite. Zordi kot pei ete, ou bizin enn lekip ki pou ale, ki pou al fer sa travay ki nou'nn dir pou dir la, e nou bizin enn stabilite pou nou kapav al fer li. Nou pou reamenn prosperite pou lepep. Nou pou donn sakenn so sans. Nou pou met enn lord dan sa dezord la. Nou pou asir enn meyer lavenir pou zenes e li pa kit pei ale. Nou pou reamenn prosperite pou nou lekonomi e seki nou pou al fer. Me pou tou sela, pou tou sela, nou bizin enn stabilite. Akoz samem, ke se swa, avek tou le respe ke je dois à Bruno Laurette, Nando Bodha, Patrick Bellecour e ninport ki dot ki'nn vinn demann partaz pos Premie Minis, les mo dir zot enn zafer bien for, o e for, me osi avek boukou dimilite. Met ou 60 kandida. Met ou 60 kandida, postil ou kouma Premie Minis. Si lapopilasion oule ki enn parmi zot diriz pei, li pou vot zot. Me napa vinn dir Reform Party vinn partaz 2 an edmi, 2 an edmi, e apre kan Roshi Bhadain pou vini, pou vinn dir non, bizin stabilite, bizin serye, bizin disiplinn, bizin striktir, bizin al fer sa 80 plis 20 reform la, lerla ou dir, ah, ou kone, li pa pe le partaz ar nou, li aswafe. Tel n'est pas le cas. Tel n'est pas le cas du tout. Pena okenn zafer aswafe la. Se zis ki mo pa le pran enn langazman ki mwa mo pou ale ek enn lekip pou fer seki bizin fer kom Premie Minis di pei, apre an kour de rout, mo pou pran 40 reform ladan, mo pou al dir mo kamarad fer. Ou 50 reform, mo pou al dir mo kamarad fer, parski mwa mo bizin ale apre 2 zan edmi. Li pa mars koumsa. Li pa amenn kredibilite. Li pa amenn stabilite. Li pa amenn konfians pou lapopilasion. Li pa fer sa zenes la krwar ki vremem li bizin res dan Moris e li fer so lavenir dan Moris. Li pa pou koumsa, li pa pou pas koumsa. Si ou al fer li koumsa, se pa ve dir ki mo aswafe, mo pa aswafe. Si lot dimoun kapav fer li mie pandan 5 an, ki ou ena lekouraz. Ki ou ena lekouraz krwar dan ou prop abilite e ou ena konfians an swa mem e ou krwar dan sa popilasion la, ou vinn dir, mo pe postil mwa kom Premie Minis de Lil Moris pou 5 an, enn manda 5 an dapre nou konstitision. Si ou pa kapav fer sa, si ou pa kapav fer sa, mo pou dir li ala Roshi Bhadain, il ne faut pas péter plus haut que son cul. Alor, pou enn Premie Minis, ou bizin enn dimoun ki ena enn konpetans, ou bizin ena lintelizans, ou bizin ena vizion, ou bizin ena kouraz, ou bizin kapav amenn enn konfians dan sa zenn la ek lapopilasion. Ou bizin napa kouyonn lepep. E ou pa bizin enn dimoun ki tro anbisie, ki krwar ki komkwa ou pe vinn reprezant tel zafer, be alor ou bizin met ou laba. Pli inportan, ou bizin fer sa pei la prospere. Ou bizin fer sa zenes la gagn meyer lavenir. Be tou sa bann kalite la bizin reyini pou ou kapav al diriz enn pei. E o final, se lepep. Se lepep ki deside kisannla li ena anvi diriz pei la, kisannla li ena anvi fer lavenir so zanfan, kisannla li pe met so konfians ki sa dimoun la pou amenn pei la a bon por, e ki tou so zefor, so lenerzi, seki li pe fer, avek tou so lemosion, li pe fer li, li ena enn dimoun ki li fer konfians, ki pe pran bann desizion e ki ena kouraz pran bann desizion ki bizin, kan bizin, kouma bizin. Sa se laverite. Sa se laverite an se ki konsern Premie Minis dan enn pei. Azordi, mo pe fer enn lapel atraver tou bann zournalis, pas enn mesaz a tou bann postilan pou sa pos Premie Minis la. A koumanse par le Premie Minis aktiel, Pravind Kumar Jugnauth, an pasan par lansien Premie Minis ki ti la avan li, Navinchandra Ramgoolam, ki pe rod revinn Premie Minis, Roshi Bhadain pe demann enn fas a fas, enn deba dan 5, 6 semenn pou ena eleksion. Vini, nou fer kouma dan bann pei demokratik fer, nou fer enn deba sivilize ant le postilan di pos di Premie Minis. Tou zournalis poz kestion, tout lapopilasion gete. Parey kouma pe fer an Amerik la, oubien kouma ti fer an Angleter, inpe avan, oubien mem an Inn. Bizin kapav trouv enn formil ki vinn lor enn plato pou ki dimoun la gete ki sa dimoun ki li le pou swazir pou diriz pei la e pou fer lavenir so zanfan la. Lerla ou pou al trouve kisannla pe anbet dimoun, kisannla pe zet lafime dan lizie, kisannla ki konpetan, kisannla ena kouraz, kisannla ena lavre vizion, kisannla ena lintelizans, e kisannla vremem pou kapav fer seki bizin fer pou pei la. E kisannla so lame inn atase, kisannla lib pou kapav deside. Parski ena boukou ki zot lame atase. Lot zafer ki mo pou dir zot, se ki le Reform Party, sa se lot mesaz inportan a pase. Le Reform Party reprezant tou bann diferan konpozant de lapopilasion morisienn. Reform Party reprezant tou kominote ki ena. Ki ou Sinwa, ki ou mizilman, ki ou Tamoul, ki ou Indou, ki ou Kreol, Reform Party reprezant Morisien. Met sa bien dan latet. Pandan 56 an, zordi, apre 56 an, ou finn ena enn sistem. Si mo poz tout lapopilasion morisienn lakestion swivant, si zordi Misie Ramgoolam pe aksepte Misie Bérenger, e Misie Bérenger pe aksepte Misie Ramgoolam, eski zot kontan zot kamarad? Eski zot pe fer sa parski vremem zot krwar dan zot kamarad? Eski zot pe fer sa parski zot panse a de zot amenn enn konfians pou lapopilasion morisienn? Fo. Si zordi Misie Jugnauth pe aksepte Misie Xavier Duval, apre tou seki li'nn dir lor li dan 4 an la, dernie 4 an la. Si Misie Xavier Duval, apre tou seki limem li'nn vini, li'nn koze, li'nn asize lespwar lot, lot, li pe dir ou zordi remet Pravind Jugnauth Premie Minis, ou panse ki Jugnauth ek Duval kontan zot kamarad? Sinserman? Me poz ou lakestion, ki sa zwe ki pe zwe devan ou la, la? Ki depi 56 an inn zwe, inn vini mem la. Ki fim pe zwe devan ou? Ah, bizin ena enn Indou divan, apre bizin ena enn Kreol par deryer. Sa ki nou pe koze la. Ramgoolam, Bérenger, Jugnauth, Duval. E zot sanze sa, hein? Sanze, hein? Parfwa ou trouv Ramgoolam inn pran Duval. Parfwa ou trouv Jugnauth inn pran Bérenger. Me sema la bizin deroul koumsa. Zot pe rod fer ou krwar, zot pe rod diviz nou, fer nou res divize, fer nou res enn popilasion ki segmante. Nou, Reform Party, nou pe rekol tou ansam. Isi mem mo ena tou la. Isi mem ou pou ena Geraldine, isi mem ou pou ena Riyad. Ou isi mem ou pou ena Gemini, ou pou ena Rajiv, ou pou ena tou seki ou bizin la. Reform Party reprezant larkansiel morisien. Nou pa bizin pran de lamwatie pou fer enn antie. Noumem nou antie. Mo redir, nou pa bizin de lamwatie pou fer enn antie. Noumem nou antie. Nou dimann nou vot la pou ki nou, nou ale, nou al fer travay la avek stabilite kouma enn antie. Alor, mo redir li o e for. Reform Party pa pe bizin Bruno Lorette, parey kouma Parti Travayis pe bizin Bérenger. Oubien parey kouma Pravind Kumar Jugnauth pe bizin Duval. Parski nou, nou enn antie. Nou reprezant Lil Moris, nou reprezant lanasion morisienn, nou reprezant Mama Moris. Nou pa pe bizin vinn anbet dimoun avek bann kalkil kominal, parski nou pa kominal. Parski nou, nou krwar dan laverite. Nou krwar dan sa zenn Morisien la. Nou krwar dan sa 80 plis 20 reform la. Nou krwar ki nou pou resi sanz sa pei la. E nou kone, nou sir, Bondie pou poz so lame lor nou latet pou ed nou pou fer sa. Kan ki Bondie nou krwar. Se tou seki mo ti ena pou mo dir, e mo demann lapres pran zot responsabilite, pa vinn pibliye bann foste e pa vinn badinn ar nou, parski a sak fwa ki pou vinn dir bann foste lor nou, nou pou riposte. Parey kouma mo'nn fer ek Rajesh Bhagwan lor sa de video ki mo'nn montre dimoun la. Kan li vini, li vinn dir kot Roshi Bhadain so kas sorti, li gagn 80 milion roupi kom depite ziska zordi, li pa'nn rann okenn servis personn kan li debous trin ouswa kan li met lalimier lor sime. 80 milion roupi, se grasiezman peye sa. Karen Foo Kune, inn gagn pou marye, inn gagn pou al honeymoon, inn gagn pou gagn zanfan, inn pas dan Covid, dan lockdown, zordi pe marse, li gagn 11 milion roupi, larzan lepep. E Franco Quirin, pandan 10 an, isi dan nimero 20, gagn 20 milion roupi. 157 500 miltipliye par 13 miltipliye par 10. 10 an. Alor, konpran bien, sa bann dimoun la inn grasiezman peye pou seki zot fer. Personn pa dwa zot nanye. Personn pa dwa zot nanye. Ena konfians dan Reform Party, met sa vot la kot nou, ou trouv sa lion la, la, ou met trwa lakrwa dan sak sirkonskripsion, lor sa trwa lion la, pou ki nou gagn gouvernman, pou ki nou al sanz nou pei, pou nou amenn sa nouvo Lil Moris la, e enn fwa pou tout, nou fini ek sa kartel Jugnauth, Ramgoolam, Duval, Bérenger, enn kartel politik ki'nn dire depi 56 an. Si zot ena kestion, mo pran zot kestion aster. E zot kapav adres zot kestion a ninport kisannla de lapar Bidou. Mersi. Ou pe dir ou pa bizin Bruno Lorette, si Bruno Lorette desid pou li vini. Ou dan Reform Party, ouswa ou enn zournalis, Darren? Mo ti a kontan kone, parski ou pe asiz devan mwa kouma enn zournalis la, ouswa ou enn manm Reform Party, ou kapav dir mwa? Kan mo eli, la mo aret fer seki mo pe fer. Be fode ou gagn tiket pou ou eli. Si ou zournalis, ou pa pou gagn tiket, ou bizin dan Reform Party, Darren. Sa se la premier soz. Mo pran kestion ar lezot dimoun, Darren, parski ou, a ma konesans, ou'nn demann adezion a Reform Party, ou enn manm isi, ou pe asiz laba, zour ki ou desid vinn asiz ar nou, ou dan nou lekip. Si ou pe asiz laba, ou pa kapav poz kestion anmemtan enn manm Reform Party. Ou dakor ar mwa? Deal ki nou ti ena sa. Non, pena deal la. Pa deal papa piti nanye isi. Mo pe dir ou, li kouma, mo pran kestion Alkiz. Mo poz ou lakestion. Ou, kan mo ekout ou, mo ekout Geraldine koze, to dir, zot pa bizin Bruno Lorette. Eski definitivman nou kapav dir laport ferme a tout alians elektoral? Pa neseserman pou le pos de Premie Minis. Les mo repet ou kestion for pou ki touzour, pou tou oditer tann nou. Ou pe dimann nou, eski laport ferme a tout alians elektoral? E ou kone ki toultan mo'nn koz fran ar ou, toultan mo'nn koz dan enn fason direk ar ou. Nou koz fran. Ki opsion dalians ena? Avek Jugnauth, nou pa pou dakor. Avek Ramgoolam, nou pa pou dakor. Parti tradisionel, bliye. Savedir ou pe koz bann lalians extra-parlimanter. Bruno Lorette ti vinn get nou, nou'nn koze, nou'nn diskite, nou ena respe pou li, li ena respe pou nou. Li'nn desid al dan enn direksion pou li fer enn bann deklarasion pou dir ki pe al partaz pos Premie Minis 2 zan edmi, li'nn dir bann lezot zafer ki nou pa'nn tom dakor. Pou nou, se enn sours dinstabilite. Nou pa kapav dir dimoun fer nou konfians, vot nou, kan pou ena enn instabilite, nou bizin fer sa 80 plis 20 reform la. Nou mean business, nou serye, nou ena enn gran lekip. Aster ki reste? Res Linion Moris. Linion Moris laba, li, José Moir pe kite, ena lezot dimoun kot li ki petet pou ale. Dan kote, ena pa pe dakor ar Bodha, ena pe dakor ar Bodha, plis ena Rama Valayden ki osi enn bon kamarad ar mwa. Me la osi pou ena enn sours dinstabilite. Alor, lakestion, repet, rapel mwa ou non? Yash. Yash de ION News. Ale, Yash, mo reponn ou direk. Kouma politisien normalman pa fer, mo reponn ou direk. Pa pou ena okenn lalians Reform Party ek enn lot parti. Nou pe align nou 60 kandida dan le 20 sirkonskripsion e nou pou met le meyer personn ki nou trouve nou kapav mete. Si ena dimoun ki pe ekout mwa la, ki ena anvi et parti prenant de sa nouvo Lil Moris la, e li anvi servi so pei, e li onet, e li debrouyar, e li enn dimoun ki pou lwayal, vinn join nou. Reform Party, si nou kapav ranforsi nou lekip, met ankor dimoun pli for, nou pou fer li, me mo garanti ou ki nomination day, nou pe met nou 60 kandida e nou pe al delavan apartir dozordi pou lastabilite, Pou sa nouvel Lil Moris la, pou ki nou resi fer sa 80 plus 20 reform la, il n'y aura pas d'alliance, Reform Party sera seul pour les prochaines élections générales. Misie Badin, ant vou e Bruno Lorette, mo panse se ou an premie ki ti vinn dir pe zot zwenn, zot koze. Wi, semenn dernier. Wi, mo dir sertin internot pe dir, eski sa inn esap ou ki finn koz avan, lerla Bruno Lorette inn pran so kote, li isi, li pe anons enn bann zafer ki li'nn koze avek ou? Non, an tout transparans, ou bizin dir lepep kan ou pe negosie, kan ou pe diskite. Mwa, mo krwar ladan, mwa, mo krwar latransparans total. Get sa, eski ou diskite deryer lerido, apre kan ou fini finalize, ou vini, ou vinn met sa kouma enn fet akonpli devan lepep? Mwa, mo pa krwar dan fet akonpli. Mwa, mo krwar dan enn lapros partisipativ. Mwa, mo krwar dan enn transparans total. Mwa, mo krwar dan informe lepiblik. De personn ki krwar dan nou, de personn ki oule vot nou, e mem nou bann adverser osi, bizin kone ki, ala li la, nou'nn antam enn bann diskision, diskision la inn mars bien. Mo ena boukou de respe pou Bruno, li osi ena boukou de respe pou mwa. Sa pena okenn a sortir de la. Me selman lefet azordi ke ou vinn dir ki ou pe al dan enn lalians, kan lalians pa ankor fer, pa ankor konkretize, pa ankor diskit bann modalite, pa ankor, ou kone, ena boukou zafer ki nou ti koumans koze, hein. Mo pa anvi rant dan le detay, par deferans pou Bruno. E osi, ou kone, nou ena enn profesionalism, nou pa vinn etal tou lor laplas piblik. Me tou dimoun kone sa, ki ou bizin. Bruno, li al anonse ki li pe al poz kandida dan nimero 1. Definitivman, se so swa. Me nou, nou ena trwa kandida dan nimero 1 deza ki pe travay depi enn an. Cliff Grenade, avoka, prezan isi, ena Linda Tota, ena Daniel Emilien, Cliff la mem la. Me nou koz ar nou bann dimoun, nou osi. An tout transparans, nou demann zot, eski zot dakor pou bouze? Eski zot dakor pa et kandida, par exanp? E mwa, mo oper dan transparans total. Mo pa kouma Parti Travayis oubien kouma bann lezot parti ki, kouma dir, dernie ler pou al dir zot dimoun ki pa'nn gagn tiket, be sorry. Mo pa travay koumsa. Si dimoun la fer mwa konfians, li vinn asiz ansam ar mwa, mo pou fer tret ar li aster. Mo pa gagn drwa fer sa. Anfin, mo upbringing pa permet mwa fer sa. Parski mo bizin transparan ek dimoun. Eski a enn moman done, Si ou permet, Roshi, mo azout zis enn zafer lor la, a la kestion de Alkiz. Li bon ki nou kone osi ki lasemenn dernier, avan ki nou vinn de lavan pou vinn dir ki ena bann negosiasion ki ankour avek Bruno Lorette, Bruno Lorette ti okouran ki nou pe vinn dir sa dan lakonferans de pres. Absoliman. Kontrerman a seki nou, nou pe dekouver sur les réseaux. Géraldine a totalman rezon, hein. Se parski nou ti dir ki nou pe al anons sa dan konferans de pres, ki nou an negosiasion, nou an diskision. E ziska zordi, mo pou dir ou enn zafer, diskision la pa ti ankor klo, hein. Pa ti ankor termine. Mo redir ou, azat yer, Bruno inn vinn isi, mwa, mo ti ena enn angazman profesionel, li'nn zwenn Riyad, sekreter zeneral di parti, inn zwenn Géraldine, prezidan di parti, e Ansley Peramali. Zot diskite, Bruno inn met sertenn kondision. Me mo pa pe anvi, kouma dir, ale fer tousala vinn dan piblik mintnan, parski se an intern. E mo panse ki bizin enn sertenn profesionalism kan ou diskit ek enn dimoun ki ou pa pran tou seki li'nn dir, ou vinn dir sa devan tou zournalis. Me dan lapres dozordi, enn zafer inn evoke, pa par mwa, pa par Géraldine, pa par Riyad, lor partaz pouvwar Premie Minis 50, 2 an edmi, 2 an edmi. Mo trouv Channel News osi inn met sa, mo trouv Défi Media Group inn met sa. Me sa, kouma kapav al dir enn zafer piblikman koumsa, kan pa'nn zame pa'nn dakor sa? Ou pe konpran mwa? Avantier. E mwa, mo pe dir ou, pa zis pa'nn dir, pa'nn diskite, pa'nn dakor. Pa kapav ena de kapitenn lor enn bato. Avan yer, mo fer enn direk, enn live avek Bruno Lorette, li dir sa. Li dir ki li pe postil li kom Premie Minis, li pe koz avek ou. Epi lapres inn finn vinn dir ena partaz Prime Ministership, pou donn li minis linterier, et cetera. Mo pa mem okouran, mo pa'nn gete ou podcast, Alkis. Non, non, sa pa dan mo podcast sa. Mo al lir Défi la, mo pe get ou koler. Mo trouv tou sa post la inn fini donn li. Wi. Anfin, lor Défi ki'nn ekrir sa, hein, pou dir. Ah, lor Défi ki'nn ekrir. Wi, se, ou fini tir. Sa ki Géraldine pe dir, kouma kapav pa pran nou version, pa demann nou. Wi, non, personn pa koz ar nou. Non, apre zot labitid sa. Il y a rien de nouveau, zot labitid sa. Zot labitid sa. Wi, ankor yer. Me zot bizin aret zot move labitid, Alkis. Bizin koriz zot. Wi. Bizin tir lafime dan zot lizie. Non, me zot lafime dan lizie la, self-imposed sa. Wi. Zot pe pran tiyo lesapman, zot pe met lafime dan zot lizie. A okenn moman, pa'nn finn koz post Prime Ministership avek Bruno Lorette dan diskision. Me mo pe fek dir ou la, yer li'nn vini, li'nn met so bann kondision oubien so, mo pa kone kouma pou apel la. Mo'nn demann Géraldine avek Riyad e Ansley, be ki'nn diskite, zot dir mwa, be, vwala, tel zafer inn arive. E apre, lerla, nou, nou diskit an intern, be nou pa pou kapav vinn dir ou tou seki nou pe diskit an intern avek nou bann manm di biro politik osi. Mwa, mo kontan pran lavi de boukou de personn. Nou pran lavi boukou personn osi, lor seki nou diskite. Me zordi gramatin, nou pe trouv tou lor zournal, nou pe trouv pena deklarasion, nou pe trouv pe dir pe partaz Prime Ministership. Me ki ete sa? Me pa posib. Eski sa, pa pou pran pou defann ki group de pres li, hein? Se enn group de pres ki met sa, e pa lezot lapres. Me eski, diran le propozision de Bruno Lorette, il y avait ce partage de pouvoir? Wi. Parski non, pa existe. Non, li pa'nn dir ou, Bruno Lorette pa'nn dir ou a okenn moman li anvi fer Premie Minis. Yer, li'nn koz ek Géraldine, avek Riyad, mo pe dir ou, mwa, mo pa ti prezan. Bann la. Mo'nn fatige dir ou, non? E bann la inn vini, vinn dir nou, vinn dir mwa. Non, li'nn koz ar bann la yer. Li'nn dir bann kondision, bann sizestion ou kondision, je ne sais pas comment catégoriser. Mais ce qui a été dit hier à 3 heures a été communiqué à moi. E zordi, biensir, nou asiste pou nou diskite, pou nou koze. Me avan nou koze mem, nou fini trouv lor zournal pe dir pe partaz Prime Ministership, nou pe ekout deklarasion lor radio, nou pe trouv ena pe met alert info, sipa ki zot pe mete, kouma dir, siklonn. Ou koler la, la, li dirize kont lapres, kont Bruno Lorette la. Kisannla ki... Non, konpran. Sa mo pe anvi kone. Non, si nou pe anvi kone la. Lapres inn gat travay la, oubien Bruno Lorette inn pa'nn tenir parol. Wi, defi. Wi. Pardon? À la mi-journée. Pa le matin. Seki, wi, be mo panse ou'nn ekoute ki Géraldine inn dir, non? Be Géraldine pou re-explik ou, mo krwar ou pa'nn konpran la. Al re-explik ankor enn kou. Koler lapres. Les mo dimann ou enn zafer. Eski enn dimoun dan lapres inn kontakte enn dimoun dan Reform Party? Nek donn mwa dimoun la so non. Nek donn mwa non tou sa dimoun ki isi prezan la, la, ki'nn et kontakte par sa group de pres la e ki finn donn enn repons. Samem tou mo anvi kone. Non, sa enn fos senn sa, apel ou pa gagn ou, sipa ki ete la, get konbien dimoun ena la. Non, se fo, se fo. Depi gramatin, ena enn masinasion ki'nn met an plas de lapar sa group de pres la, kouma Géraldine inn explike. Alor, pa rod defann lindefandab. Nou tou kone, lapopilasion kone ki Defi Media Group inn rod indir zot an erer. Tou dimoun ki pe ekout mwa zordi dan Lil Moris e tou dimoun ki pe ekout mwa lor linternet. E Alkis Ramjit pe konfirme, get li pe dir ou la. Li pe konfirme ou ki se zot fason travay. Alkis Ramjit pe dir ou la. Ou kapav pourswiv li si ou le, hein? Kapav pourswiv li, pe dir ou la. À qui profite, ou pe dir enn masinasion, à qui profite cette machination? Se pa a mwa de vinn dir ou à qui profite masinasion. Se mwa ki vinn dir ou. Mo pa kone, enn osi de mes ladan, non? Mo pa kone, kouma mo kone si profit ou pa. Mo pa kone. Mo pa pou kapav kone à qui profite cette machination. Me mo kapav montre ou, si mo pa tronpe, sa dimoun ki'nn ekrir lor zournal la, ki sa zournalis la? Rizwan Khodabux. Ah, be pa sa group de pres la, so garson sa? Oh, yo. Non, mo pe dir ou, à qui profite. Be ala, à qui profite. Dernierman, mo fer bann analiz lor bann sif eleksion 2019 e tou. E kan mo get bann sif, e kan nou fer enn average, Reform Party, so bann kandida, apre bann parti tradisionel, se zot ki... An 2019. 2019. Wi, wi. Me la, ki lane nou ete la? La, nou 2024. Me nou koz pou 2024, nou kan? Non, mo kestion, mo kestion. Ou osi, an 2019, ou fer mie ki ninport ki kandida, sof bann parti tradisionel, ti enn lager a trwa. An 2024, mo sir tou parti fer bann prozeksion. Ou, kot sa ou prozekte ou? Prozekte ki zafer? An term de nomb de vwa. Mo pa bizin prozekte, mwa, nou bizin, mo explik ou. Ou anvi konpran nou stratezi elektoral, mo explik ou. Nou stratezi elektoral, mo pou dir ou la, hein, apre ou dir mwa kot nou bizin ete dapre ou, hein, parski mwa, mo trouve ki nou tousel inn amenn enn program devan lepep. Mo trouve ki bann gran, gran parti, swadizan gran parti ki ou pe dir gagn gran, gran poursantaz dan lepase, zot pe kontigne anbet lepep, e mo trouve ki zot, zot pe kopie nou bann mezir. Ki vedir zot pena nanye de mie a ofrir ki seki nou, nou'nn ofer ziska ler a lapopilasion. Mo panse ki nou tousel ki pe vinn ek enn fransiz, enn transparans, enn kredibilite devan lepep san ki nou anbet dimoun. Mo trouve ki zordi, la, ler nou pe koze, Duval pankor kone si pa Jugnauth dernie ler konbien tiket pou donn li. Nou pa kone si pa papiyon pou anvol ek enn sel lezel, si pa parapet pou tel zafer. Nou pa kone si pa Bérenger pou kontigne ek Ramgoolam ou Ramgoolam pou ankor ek Bérenger. La, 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 parlman pou disoud biento la. Nou, nou anvi amenn lastabilite. Se larezon ki fer mo'nn dir pa pou ena lalians aster. Pa pou ena lalians parski, get sa, nou osi, nou krwar ki kan ou pran lezot parti, ou met ansam, nou kapav kree enn pli gran sinerzi e nou kapav gagn pli boukou vot dimoun. Me dan politik, seki nou pe trouve, nou pe konstate, se ke lastabilite, li pli inportan ke alie. Parski si ou alie e ou koz bann instabilite, be lerla li vinn enn problem enorm. Get sa, mo pa anvi al dan bann detay, me zame mo'nn kontanple al partaz pos Premie Minis avek Bruno Lorette, mo dir ou fransman. Zame mo'nn kontanple sa. Pou la sinp e bonn rezon ki, get sa, li deza ena enn kes lakour, li bizin atann kes la fini, enn pos Premie Minis, ou kone ki vedir sa? Li anvi poz kandida, li anvi enn depite dan parlman, kouma Pravind Jugnauth ti fer, li kontign lager Med Point. Ou rapel Med Point? Me korek, pena problem. Me de lot kote, pou vinn enn Premie Minis dan enn pei, kan ou ena enn kes koumsa ki pankor klarifie, mo pa pe dir, mo pa pe koz linosans, lakilpabilite. Dayer, mwa, mo panse, probableman li inosan. Mo panse. Se mo lopinion prop a mwa. Me sesi di, ou ankor ena enn problem ek lazistis ki ou bizin al sort out. Me kouma ou kapav vinn Premie Minis enn pei dan enn kontex kouma, kot nou pa kapav al 500 met an lamer? Ou ve dir sa pou Navin Ramgoolam, si la, si mo pa tronpe. Be Navin Ramgoolam, li si pa kapav al 500 met an lamer? Li pa kapav? Li kapav, non? Ok, sa ou ve dir. Ok, sa ou ve dir. Ou ti bade. Mo pa kone, me Navin Ramgoolam si ena mem problem, probableman, dan le sans ke, me selman mo pa krwar ki li ena enn problem dord penal, se plis lor sa zafer kofor dan so lakaz la. Me mo pa krwar ena enn, mo pa kone, bizin verifie. Mo krwar ena enn kes lor zafer unexplained wealth, sa bann zafer la, vreman ti. Lor sa zafer limitation of cash la. Me bon, avek enn kes ladrog 40 kilo, se diferan. Se pa neseserman parey, legalman parlan. Sesi di, mo pou dir ou fransman, mwa, mo pa pe trouve kouma kapav ena de kapitenn lor enn bato. Lamem soz saplik pou Nando Bodha osi. Lamem soz. Se larezon ki fer mo dir, si dimoun la trouve ki li kapav eli pou 5 an, li bizin met so lekip, so 60 kandida, c'est au peuple de choisir kisannla li anvi diriz pei la. C'est au peuple de choisir so Premie Minis. Ou pa kapav dir vinn partaz lamwatie, partaz lamwatie. Get mo pou dir zot enn zafer, avan mo termine lor la. Nou get listwar. Sel fwa kot finn ena enn partaz de pouvwar, sete ant Sir Anerood Jugnauth e Paul Raymond Bérenger an 2003. Se korek? 2003? Dakor. Quelle était la raison? Quelle était la raison de ce partage de pouvoir? Se Sir Anerood Jugnauth, li anvi met so piti, Pravind Jugnauth, lider MSM, e anmemtan met li Deputy Prime Minister dan Moris e minis finans. La sel fwa ki'nn al dan enn eleksion e dimann lepep vote lor enn lalians kot pou partaz Premie Minis ant Pravind Jugnauth e Paul Raymond Bérenger, Pravind Jugnauth mem pa'nn eli, ou kone sa? Ou kone sa? Kan ou'nn al, sel fwa kot ou'nn al devan lelektora pou dir, Pravind Jugnauth dir 2 an edmi, Bérenger 2 an edmi, e li mem pa'nn eli dan Rose Belle. E kan Sir Anerood Jugnauth inn revini an 2014 e inn dir popilasion ki se li ki pou Premie Minis pou 5 an, apre 2 an, li'nn refer lemem kou. Li'nn remet so garson laba. Sa kout la pa donn li lider MSM, donn li lider pei mem. Diriz pei. Be ala kouma inn kouyon nou, ala kouma zet lafime dan ou lizie, ou pe dir mwa al partaz Prime Ministership avek enn lot dimoun. Se pa kapav ena de kapitenn lor enn bato. E an pasan, get sa de dimoun ki ti fer lalians Premie Minis, lamwatie, lamwatie la. Zot apel sa lizraelienn. Misie Bérenger ek misie Pravind Jugnauth. An 2005, Pravind Jugnauth pa eli dan Rose Belle, kan pe prezant sa devan lapopilasion. Me Paul Bérenger ki ti vinn Premie Minis, depi sa 2005 la ziska zordi, li pankor rant dan enn gouvernman. Pou fer 20 an la. Ou pe trouv sa enn zafer fezab, ou al partaz pos Premie Minis 2 an edmi, 2 an edmi? Se pa posib. Se pa posib. Pa kapav ena de kapitenn lor enn bato. Misie Badin, pran depi yer, ena diskision, lagazet inn pibliye, Bruno inn koz lor radio, ou'nn gagn dialog personel ar li la, ou? Non, depi se matin, mo soke par seki mo'nn tande, parski li pe koz piblikman, kan nou'nn koz an prive toultan. E yer, mo pa ti mem la prezan, mwa. Savedir mo dernie konversasion remont a bien avan ke sa. Me mo panse, apre se le ton ki ou'nn anplwaye la, pa pou ena ankor diskision ar Bruno Laurette la. Be Alkiz, mo pa kone ki ou pe poz mwa bann kestion ki ou mem ou'nn fini konn, mo'nn dir ou. Non, fini pas mesaz la, pa pou ena diskision ant Roshi ek Bruno. Mo dir li o e for, right? Nou a 2 zour, petet, de disolusion de Lasanble Lezislativ. Nou a kelke semenn de enn eseans elektoral, lezeleksion zeneral. Reform Party fer enn lapel a tou dimoun ki ena anvi vremem enn sanzman dan sa pei la, vre sanzman dan sa pei la, san Bérenger, san Ramgoolam, san Jugnauth, san Duval, vinn donn nou koudme. Si ena dimoun panse ki zot kapav bann tre bon kandida pou sov lepei dan sa manier la, vinn ver mwa. Vinn ver mwa. Parski, mo pe reponn lakestion de Alkiz Ramdin, eski pou ena enn lalians? Non. Ke se swa Bruno Laurette, ke se swa Linion Moris, ke se swa An Avan Moris, ke se swa ninport kisannla, ou le parti tradisionel, non, pa pou ena lalians. Reform Party pou swazir le 60 meyer dimoun ki nou kapav asanble, pou donn lepep lokazion, le swa pou vote pou sa nouvo Lil Moris, sa sanzman ki bizin la. E nou kone ki ena boukou, boukou, boukou dimoun dan Moris ki oule sa. Nou kone. Misie Badin, dan kanpagn elektoral, kan ena bann lalians, ena boukou dimoun ki pa gagn tiket, ki finalman, zot trouv zot kont zot parti ki zot ti ete, boukou, toultan nou trouv sa. Me savedir dimoun la pa ti ena a ker sa konba ki ou pe mene la. Eski Reform Party pou aksepte, par exanp, bann dimoun ki petet pa gagn tiket MSM ek Travayis? Mo'nn dir ou wi, mo'nn dir ou si ena bann bon eleman. Mwa, get sa, nou tou isi la, as a team, as a winning team, nou pou ale, nou pou postil nou devan lapopilasion. Si ena ninport kisannla ki kapav azout de la valer, ki kapav enhance sa lekip la, fer li vinn pli for, me definitivman nou pou konsider dimoun la. Definitivman nou pou ouver nou laport. Me selman li pou bizin rant sou Reform Party. Lalians pa pou ena. Stabilite, se le maître mot. Kredibilite, stabilite, konfians. Mo redir, kredibilite, stabilite, konfians. E apre sa, laviktwar. Enn komanter lor rapor Komision Elektoral. Wi. Mersi boukou, Yash, ou'nn fer mwa rapel sa. An se ki konsern sa rapor ki Komision Elektoral inn fer nou parvenir, premierman, mo teni a felisit Irfan Rahman e tou so lekip pou sa dokiman bien exhaustif ki zot met a nou dispozision. E tou zot bann findings ladan, lor tou seki bann dimoun inn dir kom reprezantasion. Me o final, zot vinn dir ki pa pou ena same day counting, zot pe les li ouver a enn desizion, eski pou kont bann bwat, bann biltin dan bann bwat ki res dan lekol la lelandime. Nou, o sein di Reform Party, nou panse ke si pa pe kapav fer same day counting, be definitivman pou bizin kont bann biltin la dan bann bwat ki res dan sa lekol la mem, e bwat la pa bouze, pa kit lekol la ale. Si bwat pou bouze, pou kit lekol ale, nou pou reena tou bann problem ki nou trouve dan lepase. E lot zafer ki mo demann bann dimoun ankor, Reform Party, nou pe met nou a la dispozision di pep, e nou met enn lekip legal avek mo kamarad Kailash Trilochon osi, Cliff Grenade ek tou bann lezot avoka di parti. Si ena dimoun pa pe trouv zot nom lor lalis elektoral de 2024 e pa pou kapav vote, vinn get nou. Si ena pou met enn kes lakour, nou met li avan eleksion sa fwa la. Si dimoun la pa pe trouv so nom e li bizin vote dan sirkonskripsion, vinn get nou, nou pou ed ou pou nou al met enn kes devan lakour, pou fer azout ou lor lalis elektoral la, parski li pa posib ki ou disenfranchise enn dimoun, ki ou anlev le drwa de vot d'enn Morisien. Nou, nou dir bizin enn sistem online ziska dernie zour, ouswa kelke zour avan lezeleksion, ki dimoun kapav ankor anrezistre. Me bon, la, le sistem aktiel, rien à faire, c'est pas la faute de la commission électorale, c'est la loi existante. Me si zame enn dimoun pe trouve ki so drwa de vot inn anleve, li pa pe kapav al vote sa fwa la, parski so nom pa lor lalis de 2024, be vinn get nou, nou kapav met enn kes devan Lakour Siprem e nou les Lakour Siprem transe desi. Dakor? Dernierman, mo ti anvi zis dir lor sa zafer CEB la, mo pou pran li dan enn lot konferans de pres pou nou pa al long. 4.8 miliar de pert pou la CEB, kouma inn et raporte, se enorm. E kot nou pe marse lor terin, nou pe trouv dimoun pe dir ki zot ena bil CEB 15 000, 20 000, 30 000 roupi, kouran fini koupe. Ena enn madam, mo fek zwenn dan lari Chateauneuf, li dir mwa kouma depi 3 mwa, pe bizin alim labouzi, e plis lor la, pe bizin alim tors, li ena ti zanfan, tousa. Nou rantre, nou gete dan enn linpas dan lari Chateauneuf, madam la pou kone kisannla mo pe fer referans. Boukou dimoun koumsa. Me kouma se fait-il ki enn gouvernman pe les bann sitiasion, enn, enn institision pe fer fayit, deziem, bann dimoun pe pas mizer extraordiner, e plis lor la, avek seki nou trouve yer, Liran ek Lizrael inn koumans lager, inn avoy plis ki 1000 misil, sipa konbien misil, be, ki pou ariv pri lesans, ki pou ariv pri diesel, e ki pou ariv pri elektrisite dan Moris? Akoz samem la, dan sa kanpagn elektoral la, pe nek done, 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 be bizin kone ki pou arive apre eleksion la, dan 6 semenn, 8 semenn osi. Parski tou seki pe arive o nivo internasional pe demontre klerman ki li pou afekte Moris. Dakor? Enn dernie kestion, Alkiz, mo trouve ou ena enn dernie kestion? Pa kone dernie, kapav ena ankor. Ale, dir. Koumans enn par enn. Mo abitie donn bann update lor bann nouvo aderan, bann tou koz sa zordi. Kifer mo pe demann ou, lavey disolision la, enn ta pa pe gagn tiket, mo trouv Olivier Thomas mem koumans met post, pe dir tou sa ki mo'nn fer la, non, inogir kanal, pa'nn gagn tiket. Mo kapav reponn ou, nou pe konsantre lor nou 80 plis 20 reform. La, nou pe vinn avek sa 10. Ou kone sa ki pou sanz dimoun so lavi. Palab, koze, kritik ladverser, fer tou seki ena pou fer la, li pa pou al sanz lavi dimoun, sa. Seki nou pe al fer ki pou al sanz lavi dimoun. Aster nou bann kandida, mo demann tou dimoun isi, travay dir dan zot sirkonskripsion, amenn sa 80 reform la dan lakaz tou Morisien. Explik zot sa, parski se sa ki pe bizin pou sanz sa. Ki pou arive, kisannla pe gagn tiket dan lezot parti, pa pe gagne, ki lalians pe fer, pe defer de lot kote. Pe rod vinn kot ou. Nou zis, sa mo dir ou taler la, si ena dimoun pou anvi integre Reform Party, wi, e se enn dimoun valab, enn dimoun de valer ki pou azout enn sertenn kredibilite, be, e bann dimoun lwayal osi, li pa pou vinn kot nou, apre li rekite, li ale, kouma kit lot kote. Be, nou pou konsidere. Parski nou pa bann dimoun ki pa, kouma dir, nou ferm nou ermetik lor noumem, non. Nou open nou. Me selman nou open a bann dimoun ki pou azout de la valer. Dan le ka de Bruno, nou negosie, nou diskite, me malerezman, zafer la inn ariv dan manier ki li'nn arive. Zordi, nou pe trouve pou lastabilite de Reform Party e di pei, nou pa kapav kontigne, nou pa pe kontigne, nou pou al tousel dan eleksion. Nou swet Bruno tou le meyer di mond, hein. All the best. À quelques heures de la dissolution, à quelques heures de la dissolution, selon ou, ki lafors MSM dan sa eleksion pe vini la, hein? Nou konpran li o gouvernman, ena enn lalians de gouvernman. Ki so lafors? Ki lafors MSM, oubien lafors de Lalians di Sanzman, pou nou gagne, nou bizin bat zot. Me nou konsantre lor nou lafors e nou fer noumem vinn pli for ankor dan sa letan ki reste la. Se sa. Mo pa pou al kritik X, Y, Z pou dir sannla pa for, lot la, la pa for. Nou, nou bizin vinn for, nou ena enn travay pou fer, nou bizin travay. La nou pe perdi letan la, nou bizin lor terin la. Non, ou kone lafors, ou kone bann gran parti la, zot ena lafors larzan pou fer kanpagn, gouvernman ena MBC ar li, li. Par exanp. Sa ki mo pe demann ou la, ou ki ou panse lor lafors la? Mo pe dir ou, nou pe bizin al lor terin nou isi la. Me les mo dir ou enn zafer, ou bizin lezot parti ena larzan, ena sa bann, wi, zot ena. Zot ena depo fix, zot ena larzan, zot ena tou kalite zafer ki, alor, nou, nou pe ena. Right? Me nou, nou ena enn zafer. Nou ena nou konviksion. Nou ena nou drwatir. Nou ena nou transparans. Nou tir lafime dan lizie dimoun pandan 4 an. Nou explik boukou kiksoz ki dimoun pa ti kone. Nou tousel, nou ale, nou formil sa nouvo sosiete la, so blueprint. Nou, nou pe vinn devan dimoun la avek imilite, nou pe dir li, vot nou. Nou pa pe dir li nou donn nou kas, nou pa pe dir li ki nou fer fos promes, nou pa pe dir li nou pran betou. Me ena enn zafer ki nou ena anplis, ki bann la pena. Lasinserite. Wi, Raju? Non, koze, koze. Mo dir koumsa, bann la ena larzan, wi, me lakour. Lakour. Boukou larzan, wi, me lakour. Bon, milion, wi, me lakour. Me selman nou tou isi la, ena bilion. Si bann la ena milion, nou, nou ena bilion. Leker bilion, leker Cœur de Lion. E avek sa konviksion la, avek sa lafwa la, nou pou reisi. Nou pou reisi e nou pou reisi. Mersi. Kwa Raju vinn dir ou tou la? Dil kebab. Nou kalme osi. Non, get sa, nou kontan koz fran nou osi, nou kalme la. Ou kone, ou ti ankoler osi, Badin. Ou pa dir ou pa ti ankoler. Ou ankoler defi. Ou ankoler, Bruno Lorette pe dir bann zafer san kominike ar ou. Ou kalme la. Ou bizin al lor terin. Sa mo pe dir nou. Dimoun pou per si ou koz kouma zot la. Ou'nn fini, Akis? Me mo'nn fini. Akoz ou'nn fini, mo'nn fini. Si ou'nn fini. Me tou cool. Ou fer ou sourir. Ay la. Zis mo pou cool. Enn zafer, Akis, pa ankoler ar mwa. Non, mo kamarad. Ayo, ayo, Manis Gobin ti dir mwa sa. Manis Gobin ti dir mwa bann kamarad, ou osi bann kamarad. Wi. Non, ou'nn fini kalme osi? Kan? Ek Nawaz, ek Ehsan, ek tou dimoun, sa bann komite disiplin. Non, Nawaz nou korek, bann leres la, non, mo pankor kalme. Wi, me sa, mo ena rezon. On fire. Mo ena rezon. On fire. Kestion sinp. Yes. Ou ena, vizibleman, ou ena boukou informasion. Donn enn indikasion, disolision. Vandredi, samdi, ek eleksion. Non, seki nou tande, parey kouma ou, nou tande ki disolision sera disi vandredi e dat eleksion, zot dir mi-novam, petet 10, 17, mo pa kone. Sa se prerogativ Pravind Jugnauth. Me ninport ki dat li pou mete, we will give them a good fight. Ou pe donn nou inpe seki ou tande dan lekouloir, eski li pe panike, li pe panse li pou reeli, li pe panse so gouvernman pou rekondwir o pouvwar? Ou pe dir nou tousala. Alkis, mo dir ou bien sinp. Non, ou gagn drwa dir nou li pa pe vinn o pouvwar osi, hein. Popilasion morisienn, nou pe demann li vot Reform Party. Ki mo pou al fatig mo latet ar kisannla lot kote laba, pe dir, pe fer, pa pou fer. Pa mo problem. Mo problem se ki nou bizin fer sa pou pei la sanze. Si nou pa'nn resi rant laba, li pou boukou pli difisil pou tou le Morisien, tou le Morisien sou Jugnauth ou sou Ramgoolam. On le sait déjà. Ok? Mersi. Mersi. Premie fwa ou'nn ale. Ankor enn kestion.